Og hvað erum við hér? Já, þetta Dota Piano. Og hérna uppfinning frá 19. öld. Og þetta sem sagt ekki hljómar ekki eins og hefðbundinn flygill þótt að líti út eins og flygill vissulega. En tónskáld tók upp því að semja alvarlegar tónsmíðar fyrir Dota Piano. Þetta graf alvarlegt hljóðfæri. Þetta graf alvarlegt hljóðfæri og stóllinn líka. Og þetta var sem sagt menn hafa ekki verið að stækka neitt. Það bara þessar 3/8, hvað ætla séu svona 30-40 nótur. Já, þetta bara svona miniatúr flygill í raunni og þetta eru málmgjöll. En ekki æskilegt að maður sé risastór og feitur kall. Það væri flott. Við langar gjarnan að gætna sjá þig setjast á hann. Segir sér risastór og feitur. Þú ætlar að spila fyrir okkur á þetta hljóðfæri. Já, ég ætla að gera það. Fyrir hérna toy piano, dota piano og elektrónik. Já. Þetta austurískt verk eða austurískt tónskáld sem heitir Karl-Heinz Essel. Hefur samið mikið fyrir dota piano og það heitir Kalimba frá árinu 2005. Okay. Hvað dota piano? Sérstu, eru strengir, hvernig, hvað inn í hljóðfærinu? Þetta eru málmgjöll. Málmgjöll. Sem er spilað með litlum hömrum, plasthömrum. Þannig að þetta náttúrulega ekki sama hljóðfærið og flygill. Alls ekki. Gjörðu svo vel. Takk.